Koia ko te tuatahi, te wānanga motuhake kāore nei he ritenga e whakangungua ai te mātātahi kia tū toa ai, kia tū mai ai hei apataki mō ō rātou iwi. Hai ngā tau e toru e haere ake nei kōkiritia ai te kaupapa, arā, te tauranga kōtuku rerenga tahi. Ko tētahi o ngā whāinga nui ko te whakapakari i ngā mātātahi ki ngā tikanga me ngā hītori o ō rātou iwi ake, me te whakaako i a rātou ki ngā āhuatanga taketake o te Māori, pēnei i ngā mahi whakatere waka. Nā, ko te wānanga tuatahi i tīmata ki roto o Te Tai Tokerau i ēnei rā e rua kua huri, ā, i toro atu a Hānia Douglas ki te kaupapa i Matawaia. Tū mai a para tī, pāpara mai a para tē, ehuehu mai a para tō, arahina mai a para tā. Te āpōpō o ngā marae o Te Tai Tokerau. Parapara! He kaupapa hou engari he moemoeā tawhito. He moemoeā kia ākona ngā taiohi o te rohe e 17 ki te 25 te pakeke ki ngā mātauranga ake o te rohe, mai i Tāmaki ki Te Reinga rānō. He hiahia rawa nōku ki te ako i ngā āhuatanga katoa o Te Tai Tokerau, te reo, te tikanga, te reo ā-mita nei, aua momo āhuatanga katoa, āe. Tamariki nei i tupu mai i Ōtautahi, nā reira, ko te hokinga mai ki te kāinga me te ako i raro i ngā rekereke o ngā tohunga ēnei o ā tātou pakeke o te kāinga. Paratau! Ai! Ko ngā kaiako me ngā tauira katoa he uri nō te rohe tonu, me te nui noa atu o ngā kaupapa ako. Me te aha, kua mana te kaupapa i raro i te mana tohu mātauranga, ā, ko te hua he tohu paetahi. Ko ngā mea hei ako, ko whakapapa, koia tērā mai i a Hirini, mōteatea, Karakia, ā, ko hau, ko ngā take mō te oranga, horekau mō te hauora anake, engari mō te oranga. Ko tōku wāhanga i roto i te whakapakari i wā rātou nei tinana kia, kia koi wā rātou tinana rite tonu ki te koi o te hinengaro. Nō reira, ko ēnā ngā mahi mahitia i a mātou i te rā nei, haere te tiki rākau mō rātou, ka mutu kia taunga rātou ki wā rātou nei rākau. Heoi anō, hei tā ngā ngaio me ngā āti ātoa, ehara te tohu i te mea nui. Tū ki te kāinga, tū ki te marae, ā, tū ki tō rātou rohe, tū ki te ao. Tū ki te ao. Kia tū māia mai, kia tū Māori mai. Tērā te tino whāinga. He kaupapa tauira tēnei ka tū ki ngā marae rerekē o te rohe i ia marama, ā, ki te kitea ngā hua, ko te manako nui kia horapa ki te motu. Hania Douglas, Te Karere.